بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Нтӏэ, къыдощэж ди гьэкъидэ дерсхэми. Иужьу Имам Тӏэхьауи рахьимэхуллах и тхылъым хигъэщауэ зи гугъу тщӏар мэлэӏичхэм я ӏуэхура. Мэлэӏичхэр уи фӏэщ хъуныр ар ди иманым щыщщ. Аллаху Тэхьэлам иужькӏэ ахэра къакӏуэр ди фӏэщ хъуну хьэдисым къызэрыхэщымкӏэ. Ар нэхъ ипэӏуэкӏэ къыхэщауэ мыбдеж етӏуанэу къыхегъэщыж, къыщӏыхигъэщыжыр нэгъуэщӏ щхьэусыгъуэ гуэркӏэ. А мэлэӏичхэм я ӏуэхущӏафэ гуэр мис мыхэр я пщэ дэлъщ, мис мыхэр я къалэнщ жиӏэу, абыхэм ящыщ зыбжанэ нэхъ къыхэщхэр къыхигъэщурэ. Хэт нэхъ къыхигъэщатэ? Тхакӏуэхэр, жерикӏэ ахэр япэ дыдэ къыхигъэща тхакӏуэм къригъэкӏыр цӏыхум илэжьыр, цӏыхум ищӏэр зытхэра. Псапэ ищӏэми, гуэныхь илэжьми, ахэр зытх и гъусэу зэрыщытра. Абыхэм псори ятх, жытӏэрикӏи хэдгъэща. Цӏыхум илэжьу хъуар. Цӏыхум илэжьыр и ӏэпкълъэпкъымкӏэ илэжь, щхьэхуу аргуэру и бзэгумкӏэ илэжь. Итӏанэ сыт? И гум, и гумкӏэ илэжь. Гум илъри лэжьыгъэм щыщщ. Уеблэмэ лэжьыгъэу щыӏэм я нэхъыщхьэр а гум илъэра. А гумкӏэ Аллаху Тэхьэлам къыддищӏэра дэ дыкъызэрелыну дызэрыгугъэр икӏи. Аращи, ахэр ямытхмэ, дэ сыт ятхыну? Модрейхэр щатхкӏэ, ахэр сыт щӏамытхыну? А нэхъыщхьэр. Ауэ Аллаху Тэхьэлам нэмыщӏ гум илъыр нэгъуэщӏым ищӏэрэ жыпӏэу щытмэ, зригъэщӏахэм ещӏэрэ мэлэӏичхэри абыхэм ящыщщ. Шейтӏаныр щэ? Шейтӏаным ищӏэрэ цӏыхум и гум илъыр? Дауэ феплъэ? Цӏыхум и гум илъымкӏэ ар къищӏэу зригъакӏуэрэ цӏыхур? А? Къафщӏа? Си гум илъыр къищӏэри сыщигъэуащ жыпӏэу фыхъуа? Хьэмэрэ зывмыщӏэжу къыфщыщӏа хуэдэ? Гум илъыр зыщӏэр Алыхь закъуэра зригъэщӏари, а зыщӏэхэрэ шейтӏаныр абыхэм ящыщкъым, ауэ шейтӏаным нэщэнэ гуэрхэмкӏэ къищӏэнкӏэри хъуну цӏыхум и гум илъ. Цӏыхум къызэрищӏэм хуэдэ. Цӏыхур къоплъмэ, къодаӏуэмэ, къищӏэнкӏэри хъуну уи гум илъыр. Ара жыпӏэмкӏэ, зэрыпщӏымкӏэ шейтӏаным нобэрей шейтӏанкъым дэ. Дэ тхуэдэ цӏыху ӏэджи игъэунэхуа, дэ тхуэдэ цӏыху ӏэджи игъэунэхъуа. Аращи, цӏыхур зыхуейри, зыхуэмейри, зэхъуапсэри, дэзыхьэхри ещӏэ фӏейуэ. Тӏэйр. Абыхэм къищынэмыщӏа иджырикӏи хъумакӏуэ щыӏэщ та. А мэлэӏич тхакӏуэхэм хъумакӏуэкӏэ йоджэ, абыхэм нэмыщӏ иджыри хъумакӏуэ щыӏэ цӏыхур къахъумэ жэрикӏи, ар кӏэщӏу къыхэщауэра. Къытедгъэзэжынкъым абы псоми. Мыкӏэ мэлэӏич псэхэхыр е лӏэныгъэм и мэлэӏичыр. Дэрикӏи абы и гугъу тщӏа и цӏэ къыхимыгъэщу и лэжьыгъэр къыхигъэща Ат-Тӏэхьауи рахьимэхуллах, щхьэ жыпӏэу щытмэ, и цӏэр ауэдэу къыхэщу къакӏуэкъым. Ауэ итӏанэкӏи ар абы и цӏэкъым. жытӏэну ари къедгъэкӏуну Азраил жыхуаӏэр, хьэуэ ар жыпӏэ хъухэнукъым, жыпӏэ хъунукъым, щхьэкӏэ щытмэ. Япэм щыӏа хъыбархэм теухуауэ сыт дэ ди бгъэдыхьэкӏэр? А? Икӏи пэжщ, икӏи пцӏыщ жывмыӏэ. А? Атӏэ Алыхьым къыхуэвгъанэ. Аращи, мы Азраил и цӏэм теухуауэ ар пэжынкӏэ хъун. Аращи, а пэжыр пцӏыуэ жытӏэнкӏэ хъун, ар ауэдэу щыткъым щытмэ. Ауэ дэ ди тхылъым, ди суннэм къыщыхэмыхуакӏэ, къыхэхуар дэ къэдгъэсэбэпу нэхъыфӏщ. Сыт? Мэлэӏич псэхэх е лӏэныгъэм и мэлэӏич. Абы теухуауэ зэ и цӏэр зыуэ къокӏуэ, зэм куэд бжыгъэм иту къокӏуэ жытӏа, ари къыдгурыӏуэн зэрыхуейр зэпкърытха. И пщэ дэлъщ жерикӏи къокӏуэ, я псэ хихыну псэ зыӏутхэм. Мэлэӏичыр хэмыту Аллаху Тэхьэлам езым занщӏэу хихыфынутэкъэ псэ зыӏутхэм я псэр. Нтӏэ, ауэдэу нэгъуэщӏ зыгуэрым и пщэ щхьэ дилъхьа? А? Ауэдэу зэхэлъ ищӏа къапщтэу щытмэ Аллахь Тэхьэлам дунейр псорикӏи. Дунейр, мы дунейм сыт къэщымыхъуми, Аллахь Тэхьэлам зыри зэхуаку дэмыту къигъэхъуфыну. Къэхъу жиӏэмэ къэхъуну, ара? Ауэ щхьэусыгъуэкӏэ зэпыщӏауэ, зыр адрейм пыщӏэжауэ, мис ауэдэу ищӏа, языныкъуэхэр долъагъу, языныкъуэхэр тлъагъукъым, дымылъагъухэм ящыщщ мы мэлэӏичхэм я ӏуэхур. Мыкӏэ псэм, псэр езыр зиӏисыр, ар ӏэпкълъэпкъым зэрыхэтыр, къызэрыхэкӏыр. Ар-рухь жиӏэу щыӏэ, ан-нэфс жиӏэу къыхощ, мис ахэр зэрызэщхьэщыкӏыр. Куэд, куэд, упщӏэ куэд мыбы теухуауэ щыӏэ. Ахэр дэ иджысту мыбдеж къыщӏэтӏэтын щыӏэ. Нэхъыбэу мыр мыбы теухуауэ нэхъыбэ къэсщӏэн жызыӏэм хэхауэ щыӏэ тхылъ щхьэхуэхэри, уеблэмэ урысыбзэкӏи зэдзэкӏауэ бгъуэтынкӏэри хъуну, фэ езыр феплъыжми хъуну. Абыхэм я нэхъ цӏэрыӏуэу щыӏэр Ибн аль-Къайим, рахьимахуллах, и тхылъ Ар-Рухь жиӏэра, сщӏэкъым зэрадзэкӏами, псэ жиӏэу. Фрихьэлӏа зэрадзэкӏауэ щыӏэ урысыбзэкӏэ Ибн аль-Къайим и тхылъ псэм теухуауэ. Фрихьэлӏаӏым, Мис абы зэпкърех упщӏэ куэдӏей къеӏэт а псэм теухуауэ.